Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһигини кытары Анна Рожина уонна бүгүҥҥү биэриибин хоһоонунан саҕалыахпын баҕарабын. Күммүт уота сылыйан, маардарыгар туруйа үҥкүүлүүр, халлааныгар күөрэгэй дьырылыыр, күөллэригэр кус-хаас айманар диэн бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги Хатас нэһилиэгэр Александра Ивановна Колодезникова араас көтөрүнэн баай тиэргэнигэр ыалдьыттыы кэлэн турабыт. Онон Александра баһаалыста кылгастык билиһиннэрэргэр хас көтөр бииһин ууһа баарый, ыксанан хайдах иитэҕиний уонна бачча элбэх куһу хааһын ханна гынаҕыный? Дорообо, Анна. Бу биһиги дьиэ кэргэн манан дьарыктаммыппыт төрдүс бэһис сыл. Бастаан чоппусканан саҕалааппыт. Отон дьонтон атлаһан, онтон кэнники тоҕо биһи дьон хатыыра хатыһыахтаахпыт диэн инкубацияны дьарыктанан киирэн барбыппыт. И баппиккалы бары биһи инкубаторщиктар хайыыбыт маньяктарбыт дьиэххэ духайдахту табыллар буоллун табыллыбат буол иһими иитэ турабыт таһара турабыт сымыттарбытын чапускаларбытын атылыыра атылыыбыт аймахтарбытын биэрэбитин биэрэбит чэ уну маннык курдугун ыламмыт хайыыбыт идэһэ гынабыппа бу идэһэҕэ тураллар Бу идэһэлэрим тураллар. Бу бүгүн хассынтон кыра-кыралаан үстүү төбөнөн баран иһиэхтээхтэр. Үс, үс төбөнү киһи спокойно кыайар. Өлөрөн. Онтон хаамыйтан бу хотуртааты өлөрбүтүм 2 киилэ 800 буолбута. Та бу индюктар пока еще сылдьыахтара. Бу индюгун бик 6 импорт. Улааттаҕына күһүн 5 ыйыгар 25 киилэ буолуохтаах. Мантыабыт. Ты. Онтубут баппыккылы биир бууты убаһа буута диэбит кылы буолар. Тыһыта химик кыра буолааччы. Где-то бу ордон хаалбыттарым так дьоҥҥо уже биэрдэҕим дии. Онно бөлүүнэн, сунтаарынан баран айаннааннар уже дьоннорун үөрдүөхтэрэ буллаа дии. Идэһэ буоланнар. Онтон ол бройлердар төһө улахаттар ити хас саастаахтар диэн буолалларый? Ити икки аҥаар ыйдаахтар. Дьиҥэ икки ыйыгар өлүөхтээтилэр. Тото илиибит атахпыт тиийбэккэ сылдьар. Оттон сайын үчүгэй, дьоннор инник эрдэ таһаараннар өлөрөннөр баппика даже окко дьэ баралар үһү туннаахты. Тынаахты иттэн баран онно баппикалыттан оттуу таарыйа онно дьэ дьаһайан кэһэн бара сибиһитти буһараллар эбит. Холора тохту идде бардаххана окко оттон хытыйы иһин бу. Хадни хоппалаа дьотто иһиргэ. Диэн үчү батын мындырдыылар эбит дьон. Ата бу индюк этен аһаа минньигэс дииллэр, онно ати хаастаах дьон баһаны хаһаайыстыбалар кэпсииллэр даже бы ынахтара буолны убаһалар эйин тэһбииннэти бар да элбэх бу баһаны хаһаайыстыбаҕа. Онно бу индюк этин сиэн бараннар наһаа да минньигэс диэн сөбүлээн хайыылар эбит. Усанан Ити скороспелкаҕа механабар туох семейный политикаҕа үчүгэй туох дело диэхэ холура оттообок оттуур иин кыаҕын суох буоллаҕына хаастаах дьоҥҥо үчүгэй курдук бүйтүтүнэн оттон оттуур сирин суох буоллаҕына эмиэ үчүгэй мантыга дьэ барытыгар үчүгэй холобура икки ый иитэҕин бройлерга индюккун биэс ый иитэҕин манна ыйытыы киирдэһэ крестьянскай хаһаайыстыба быһыытынан ханна эрэ туттарар туттарар этин, сымыытын атыылыыгын дуо диэн. Мин билигин самозанятайбын. Хатас туга администрацията өйөөннөр хайаабыптын сос туох ылбытым ылпыхаанын диэн хаччы ылбытым. Онтуобун ити соцзащита через буллаа диэн вагончик ин туттан перепелки иитэ сылдьабын. Уонна эбэһээтин ону самозаняты буолуохха наада. А так баһаны хаһыстыба быһыытынан пока хайыы иликпит то бу билигин агростартапка туох биэрбитим докумуон. Ол кэтчеттон если добро буллаҕына барыам бу. Ото аһатарга ыарахан дуо диэбиттэр. Аһатааһыны, конечно, если бу бройлер буллаҕына, индюк буллаҕына, олох спецкорма ирдиир, хайаан да ирдиир. Хотя бы бастакы туохха биир ыйыгар, икки ыйыгар старт диэн карманы иитиэххэ наада именно аналлааҕы. Сыаналаах чиэһин этэбин, ону сыаната суох диэбэппин. Онтон дьэ ол кэнниттэн хаамай убойнайын хаҕына тесибини да кармаатын буккуйан абрат, творог, абрат, балык иин буһаран. Ото туо битамин бераҕын? Мин билим витамини биэрбэппин, потому что кини спецкарманы сииллэр буолла дии. А так эрдэ пропойкалы сылдьыбыппыт аха. Гаматоник барбыта, онтон ветом диэн барбыта, уонна кальций бүр бүр бүрүкүлеканат короче оҥоохтарыгар ол профилактика быһыытынан потому что кини яаннара улахан оны кини атахтара охтунулар да уже все кинилere уже туруорбакка Ото бу билигин аһатабыт ту? Аһатыахха аһа билин тон аһаары хачыгыры аймана олороллор диэбит кылы. Так. Ото иһин үргээн биэрэбит. Ити тугуй? Бу от бу уже улахантар булла. Дьолин кинеге кырбы оонньообокко. Олин маннык мээнэ оту кытта маннык туох иһит баарынан, хомуоһунан баарынан маннык кутаанча бээлэр онно буолан аһыллар. Э, оны бээлэрин кытыллар дьэ. Ага. Төһөтөр уулатыллы. Аһы түстүннэр. Туох иһит баарынан, олох иннибэппит. Кормушка диэн улаханнык хайаабаппыт. Ото ууларын ханна кута? Ууларыттан хайыаҕым аха сибэкки ини иһит эрэйин кутааччы. Чэ усан булан кутааччы. Ханнары бараары кэлээри гыннахпына улахан баанайга кутан бараммын маннык мастаан кээһэбин. Оччоҕуна онон таххалар бу. Олох саатахпына. Алгыы Бу манна? Ээ, бу маланньаактар ол дьон аха, бу дьон ол дьон бүттэхтэрэ бу дьон барыахтара. Манна да бааллар, цветной бройлер да баалла, мастер грейд диэби курдук. Мастер грейд, цветной бройлер да, кстати, туох дииллэр дии. Это буда минньигэс дииллэр дии. Ээ, да. А только үс ый хитэр. Өр хитэр. Араастаах өтөчөҕүнэ. Түүт ыйыттан сымыттыылар ээ. Ону итиннээҕи ити дьон ити чоппуска атлаһар батта ээ курусат атлаһаллар дии птичкаттан. Ону мен санаабар дьиннээҕи ити февральтан иин саҕалаан инник цветной бройлер ылаллар. Онтуларын түүт аҥаар ыйытта хымыттыллар. Ол ата февральга ылаллар, март, апрель, ма июньҥа уже хымыттаабытынан бараллар. Уонна күһүн идэһэ. А так холобура яичный породан оннук буотах. Яичный породан эйиэхэ эт буолбат. Нормальный мин буолбат. Оччоно сымыытын оччоно хайыгын инкубатор. Аха, инкубациялаан таһарабыт, оттон бэйэбит инкубатор икки улахан инкубатордаахпын. Аха. Ону биирэ биэс сүүстээх, биирэ аҕыс сүүстээх. Төһө ыраатта дьарыктаммытын? Уже үһүс сыл буолла. Үһүс төрдүс ону сама туохпут совместная закупка тэрийбиппит, потому что инкубационный сылбыт наһаа ыарахан. Кини ыарахан накруткалыыллар манна дьоннор. Ону накрутка механаба надо тоһук, потому что неоплода ин наһаа биир стопроцентный товар ылбаппыт э. Более ону накрутка олох көрүлү оһохтаах. Биһи транспортнайбыт наһаа ыарахан, икки төгүл буолан таххар. Э, более ити ити өттүтүгэр республикабыт туохтара республика министерствота тыа хаһаайыстыба министерствота олох туох хайыылар өйөбүл баара буолла хотя бы биэһин бырыһын транспортный расходу уйунар курдук икки төгүл буолар холобур дьону этэллэр дьэ бу туота хоҕурууну көрөллөр була бары интернети көрөллөр прайстары көрөллөр бу чэпчэки баайаппат уонна маны ыаратан аҕай атылыыллар дииллэр буоллаа дии оннук буотах мантан транспортная охсор икки төгүл биир ящигым тоҕус сыйын тыһыынча буолан таххар аҥардас биир ящигым Сороҕор өссө даҕаны ылымыахтарын да иһин, оччоҕо хойутаан кэлэр сурукпут иһин барша хаалан хаалар. Неоплоппут полный буолар. Ол да буолар санаабытын түһэрбэккэ дьарыктанабыт, дьоннору ыйына хатаары. Ата киник уйунуу баара буолар чупускабыт да ыһына чыпчыки буолуо этэ быллаады. Осанан туох дии саныыбын, хас бөлөх аайы хас хас улуус аайы да буолбатын, хас маннык Улуустар бөлөхтөрүн аайы биирдии инкубаторий наада дии санаатым. Уопсайынан. Уонна ити сымыытынан дьарыктанар дьоннору өйөөн, хайаан диэбиккэ самозанятый буллан самозанятый буолуохпут. Акционерный буола буохтун акционерный да буолуохпут. Сообщество ин диэбит курдук. Оччону бары маннык улуус аайы маннык кыттыһан биир сиргэ мунньабыт, ол сымыыппытын заказтыыбыт инкубатория ону дьоннор да Москвалар даҕаны элбэх элбэх ыла дьоннору үчүгэйдик көрөллөр. Биир-икки ящик буолбакка уончакылы ящик акаастыыбыт. Аны били өйөбүл баар буолла олох даҕаны сүүһүнэн да ящик буолуо. Кэлэрэ барара баар дии олох хороҕор аккаастаан кэһэллэр респытын. Онтон маны тыыннаах харабайда буолла инкубатордар. Усын быйыл бу хотуртаата миэхэ туох кэлиэхтээх этэ. Кустар кэлиэхтээх этилэр Москваттан. Итого Кэлиэхтээх этилэр Якутия отказтаан кэстэ, итого чоппуускалым эрэдээктэрэ Москва Табыллыбата да? табыллыбата. Расход бөҕөтө буолла. Оту төһө чаас тоннук холобура ылаҕыный? Отон ыйга икки неделя буола буола аҕалабыт. Сами сезонугу неделя биирдэ аҕалабыт. Үчүгүн үчүгэй, конечно. Вот. Оны химмир бэйэбит родительская стаданы химмир кыайыахпытын син. Куһу хааһы баҕас кыайабыт. Инне ол еще өйөбүл баара буоллар родительская стадата. Оттон чэ бу бройлер ити кросс цветной чэ ону кыдьы уустуктаах, потому что селекциялаах буолла ди селекцията бар. Оля онтуор биһиэхэ чэ уустук ону чэ хоруттан ылыахха иһин. Көрө бу чоппуускаларбыт дии. Аха, көр бу туох кус уонна бу бройлердар бар бииргэ сылдьаллар эбит Аа, бииргэ сылдьаллар этэҥҥэ хата охсуспаттар эбит. Аха, тиһи бастаан. Бастаан көһөрөргө хими көрөҕүн, кэтиигин. Олор бу дьон охсуһулар да охсуспаттар да атаҕастыылар да Бу бролердарым холбура 270 бар манна. Уонча күннээхтэр. Онно ити кустар, хаастар бааллар. Хас да көрүн диэбиккэ дылы. Ол дьоннор молоткалар туохтан Башкирияттан кэлбиттэрэ кустар хаастар. Ону бу хотору эмиэ ити родительскай стадаҕа диэн хакастыахпытын наада. Именно родительскай стадаҕа диэн уже заказ киирдэ Бүлүүттэн Марияттан родительскай стада диэн хааска наадыйа сылдьар. Эйигиттэн оччону ылаллар. Ылыхтарын наада. Хайа муннаар хакастыахпыты сымыты. Онтубут хааска наһаа ыарахан неоплод бөҕөтө буолар. Быйыл ынырык элбэх неоплод. Көр бу эйиэхэ наһаа үчүгэй баҕа санаа туох киирбит сап санааларын ыыппыттар. Сандра дииллэр. Сандраттан биһиги элбэхтэ сымыытыламмыт көтөрү иитэбит. Махтал диэбиттэр Намтан Захаровтар. Сөп онно өссө ыйытыы баар. Уйаны тутарга туох ирдэбил баарый? Ардахтан саһар сир, элиэ туппатын иин диэн. Аа, ото биһиэхэ хата үчүгэй диэн элиэ суох. Ото билигин аны сайылыкка бараары сылдьаан Нэ, сайылыкка бар деге иэдээн хайда буоларым буоллар. Арай воздушка хантан эрэ кимтэн эрэ улассан бара сырыттахпына, киэһэ тохайбыт киһи диэн санаа баар. Титик таар үһү, онно эргэ титик. Кстати, ити Победа туга главата Захаров Петр Егорович өйөөтө, сайылык биэрдэ миэхэ күөллээх. Ону бу дьоннорум онно бараары сылдьаллар. Ээ, ото хайдах хайыгыный маны тиэйэн бараҕыный? Атан грузовигынан, эргэ грузовикпын хайдах хакка оҥорон илдьээн диэн токкой. Оннук, онуттан ону кэтэһэрдьэбит бу агростартаппыт бастакы туура аастын да ааспатын барабыт сайылыкка. Үтүөтүк күүстээхтик балык туулаан балыктаан кыыларбар аһатыахтаахпын. Аха, кустары подсаднойга атыылыыргын дуо диэбиттэр. Ээ, онон олох дьарыктаммаппын. Сыаната ыарахан эбит. Ону буобаһым тиийбэт оннук атылыыр. Оттон көр бу туох диэн истибитим дии. Кустар былаана туох били уулаах иргэ сылдьахтаахтар. Аха, биир ууга сыдьымахтан да син. Тем более манна броллинердар баалар икки ыйынан ситэр Стар 53 диэн саһархай дьүһүннээх уу аҕайах баар. Онтон икки ыйынан ситэллэр, һэ? Ол дьоно ууга олох наадыйбаттар. Дьэ бу баҕар голубой, бу башкирка эти хаастар ууга наадыйыахтар, ну тотен ровно баралларын хаҥана как раз буолуоҕа. Биир ыйынан холбора кини ууга наадыйаллар буоллаа дьэ. Уонна билэр мэччиэн хайаан аһыылар бу. Үчүгэй. Сөп, онтон бу тыһытын атыырын аны кыра даҕаны араарбаттар диэн тайан бэйэҥ туох эрэ баҕар туох араарар методикалаан булу. Бу арыы улааттахтарына араарыахха иһин бу бройлернай буллаа ди. Бройлерна кыра даҕаны биллибэт эн кини тандара да тут кынатын да көр. Ити оруолу Бу арыы да улааппыттары кине бу туохтара арыы улахан буолар тараахтара атыырдарын киэнэ. Арыы да чороҕо бу ой Ити барда биир атыыр. Оччону бу? Аа, тилиибин тату Бу тыһы холура. Аа, ити кыра хоҕус ке? Аа, ити тыһы. Атыыра аары чуть-чуть улахан буола. Ити биир ыстаабыт ханнар барда. О дьэйдэр, ити өйдер. Ол ити атыыр буолар бу. Бу голубой фаворит сылдьар быһалаах кус. Ари хараҥа дьүһүннээх. Айманныбыт эрэ. Айманар, айманар. Ээ, бу холмогорум Ити холмогор хаас. Ити сиэрикдэр будун улахан буолар эдьииннээҕэ. Но сыммыт аҕайах. Ну, если семья биэтигэр иитэр буллаҕына, олох конкретный үчүгэй. Уже проблемата оһох хааһынан биэтин сылын таххарын була. Биэтэ баттыырын буллаа дии. Көрөөччүлэрбит манна долгуйбуттар тоҕо уута уох дьалар эдэ. Уута кутабыт да. Та кутан бу. Аха. Үнүрүн бу начаас оҥорон А бу хайда бээҕэ тоҥорбуккут? Бэбэ. Түргэн оҕустук диэбит көрүммүттэр да. Бу манна ылан кутан кэбиэбит. Бу маннык тоҥустун да, олох үчүгэй баҕайы. Бары бу трубаларбар икки аҥаар, икки икки тыынча икки мөһөх барбыта ыарахан буотах. Э буну бу улахан туохтар сантехник любойга бааллар. Тэһэл баа кутабыны бартын да? Абата кут. Бактарайын киирэр эдьииннээҕэ. Үчүгэй да, маннык гынан. Таккартык киттиер да буоллар билгэ маһайтыахха бу. Потому что эти ниппельнайын даҕаны онно маннык туохтар баар буолааччытар, поилкалар. Бу элбэх көтөргө барсыбат. Бу маннык наада олох. Конкретно. Аны иһитэ киирбэттэр. Бу именно маннык хайаҥа соҥгор хатаарын хэп көрөөччүлэр, потому что маннык аһаҕас кында хана токуруйан хаалар. Маннык баран хаалар турубата. Именно маннык хайаҕастар биирдии сантиметр тэйиччи. Ону Туга баар насадката тылланар дирелгэ киирэр. Маннык төгүрүк баар буолааччы. Оннуга атлаһарын, уонна маннык оҥосто. Олох оҕуруо эбит. Уонна тастан кутаан иһирдьэ киирэ оонньообокко. Бу маны хаба түһэллэр бу. Хаба түстэххинэ киирэргэр ыарахан баайа атаххынан тэпсиэххин хайыаххын син. Э буолун оннук. Аха. Бу аһыыллары эмиэ бу уубут тугар карыытатын эмиэ туспа хайыыбыт. Биэстээх туоху ячейка. Э онно төбөлөрүн хайда баар бу билин кэрэ дьахтара батараллар. Спокойно инник аһыыллар. Һээп, онтон бу көтөрү иитэргэ үөрэммитиҥ да? Оо, хантан үөрэниэхпит олох бата бэйэтэ үөрэтэр буо. Тон сүлбэ хаспыта дьиннэҕэ баҕарбыт эбиппин. Тоҕо диэн ол хаҕаны инкубатордар ин суохтар буолла дьон дойдубута Тоҕо кырдьык анаан-минээн бу манан дьарыгырабын диэн санааҕа киирбиккиний? Хойбаппын интэриэһинэ баа. Ыал булан бары Тааттаҕа ол сүлбэ биирбэт ол Таатталарым хайыахтара бигиргэтиэхтэрэ диэбит кыла биэм инкубатор иин оҕустум уоһаҕана суохпа. Дьонтон дьэ билбэт дьоммуттан кэлэ киирэ-киирэн сымыт көрдөөн таһаарар этим. Түүннэри уокка холбоон хороо уокта сайылыкка таххан бара хоонньубар уктааһыннаах диэбиккэ бы. Уоһаҕымтан уже хайаабыт оҕону дуок буола сылдьабын онно дьоммор. Онно ол Сандра улахан привет, ынырык молодец, үлэһит киһи диэбитэр подругаҥ Надежда Дьокуускайтан. Надежда наһаа опыттаах олох маны туспа группалаахпыт броннеры иитэр кини тэрийбитэ. Кини тэрийбитэ олох дьоҥҥо олох сүбэлии олорон молодец. Бу диэн саҥа сүүрээһин оҕуспуллаа дии хахаларга бу диэн эттэххэ. Ону ити үчүгэй байтык сүбэлииллэр кыргыттар. Элбэхпит биһиги инкубатор улуус аайы баарбыт. Ону ити сымбытынан дьарыктанаммын наһаа биир түтүнэн ньиэрбэ үлэ кэлиэр да кэлимиэ да оплотту не оплотту э биир өттүтүнэн үчүгэйэ диэн наһаа элбэх табаарыстанным подругаланным үнүрүн биир туох буоллах ити биир интэриэстээх ону үнүрүн форс-мажор буолла диэбит массыынада дьанан хаала чоппуска эттэхпитти тааттаҕылы тиийбиппит онтон дьэ кэлэн иһэн Мугудайга дьанан хааллыбыт Аны отуччака чоппуска мордон хаалла. Ол уулаабакка аһабакка сылдьаллар. О дьэ ийэдээн хайдах буолуобун диэтэ Чурапчылар Барбараҕа звоннаатым. Аны ааттар буолайын бэртэн Барбараны эрэ билэбин. Чурапчы Барбара диэбит. Баба дьэ кытаат абыраа диэбит чоппускам үлэлэр гына папабыт олордун даҕаны диэбит. Онтуоларбын быыһыахха наада диибин. Көмөлөстүлэр. Да, оло просто кэлэн Бугудайдарга ол улахан махта. Массыынабытын хосторон, паабабытын чэйдэтэн, да вообще олох супер. Олох аха, олох туохха дьабын үөрүбүттэ олох хайдах буолуохпун да билбэппин диэбит. Инник дьонно баалар эбит. Бэйбүтүн так өйөсүйэн сылдьабыт. Олох аччык сылдьа чоппускалар буо. Чыыбырҕааһа мүөтэ папа иһиллэ массыыната иһиллэ буо телефоннуура. Аны иэдэ. Бу маннык ыйытыы киирбитсэ эмиэ. Бу саас птицефабрикалар кууруссаларын аҕалан атыылаабыттара биэс куурусса ылбытым да Отойун хымыыттаабаттар туу гына хоһобит тугу сүбэлиигиний диэбиттэр тугу диэтэбит Ото оннукка химирти устанан кинер кыдьаастара тыллар буолла дьэ то конечно түһэрэн хайыр табыллыбата буолу прямой эфирга онуттан химир спецкарманан аһыылар спецкарманан аһаабыт кыыллар буолла дии Оли кинеги именно спецкармары комле Евсеенко диэн бар Евсеенко для несушек диэн атыыга бар почти туох аайы баалар карматы сиргэ Ол онтон баран ыллахтарына. Оннуттан биэлэр ракушка биэрэ оҥордохторуна. Но все-таки молотка иитэллэрэ ордук буолуоҕа дии саныыбын, потому что или универсальный, универсальный породалар мясо яичные. Мясо яичные ылаллар, ханалаах диэбэккэ ылаллар, зато күһүн идэһэ буолаллар. Эти цветной бролин эмэ хымыттыр, хымыттаабат буотах түөт аҥара икки хымыттыр ээ. Бүттэ ону ыла зато два в одном буолан хаалар. Ити кырдьаҕаһы ылла ити мааҕын эппитим курдук, онтон чэ баҕар ылһымыт ылым, баҕар ылымыам суоҕа, баҕар сиэн кээһи сымыытым баар сиэ суоҕа дии. Онтон аны күһүн идэһэ буолбат. Идэһэ буолбат. Икки маннык барытын хайыахха наада буолла дии. Бииргэ оҥоруохха наада буолла. Ой биир наһаа чэ хахлааты баар көрөр да ити. Уһулары да. Аа, ол итирде. Бэргэһэлээх как Ол бэргэһэлээх кыдьарабыты. Аа, кэлбит. Хахлааты буолла. Кус. Ото ти кус сымыытын атыырын тыһытын хайдах араараллар да? Ол ата араарбакка. Толмун тумсутунан дииллэр даҕаны араарбыт суох. Тыһыта атыыран аата ол миэхэ главный таҕыстым. Хымыытынан араарбаттар? Тан араараллар дииллэр бэттэн ону. бу диэн араарам диэн этэр кыаҕым суох. Көрөөччүлэрбит отой туох кууруссатын атыылыыр да диэн, аха, куурусса оҕотун атыылыыр да диэн ыйытааталлар. Куурусса оҕотун бу били хакастыахтаахпыт яичный породаны хөп. Хакастыыбыт. Ол чоппуускаларын бу билигин хотонноох дьон билигин хаамы как раз таһаараргытыгар. Или порода, порода эми хакастаары сылдьабыт Кучинская ин диэбиттэр. Ол биэлэри хаһан аһыыллар, биэлэри баттыыллар. Именно породалар быллаа ди. Барковская, Пушкинская диэннэри. Ону биэлэ ол оннугу ылан бу билигин хаамык кэмэ иитэргэ. Бу билигин күстэрин ылаллар, уонна хотоҥҥо киирэн баран дьэ онно уже саҥа дьылта уже сымыттаабытынан бараллар. Оттон сымытын да ылыаххытын син тугунан даҕаны бу үһүс чыһыла уже хомуйаары сылдьабыт заявка. Ээ, Көр, бу туох дии уонна бу перепелка туга уйата турар дии. Манна була хараҥа диэмит сатаан киирбэппитчи. Аха, хаатар дьон көрөөччүлэр битэр хымыыты көрдөрүөххэ да. Аха, бу сымыттаан оттон почти бу икки күннээн холобура өссө хороо ордунна. Бу маны биэдинэ сиикэйдии иһиэххэ наада. Да. Сылаас ууга маны хытыараҕын дии. Хытыардын уонна бу нежный байахаҕа. Бу маттыын скорлуппата аҕыһын тоҕуһун барыһан киһи иҥэр туоххар уҥуоххар. Ото билиин иһиэххэ өттү. Сиккай тока пун сылаас суута хуохпа. Мен маннык гынан баран харааны тууһу Даша туустаан туустун диэн. Ол билиин эфир кэнниттэн боровалаан көрөр эбиппит. Хэнии бүтэ киллэрэр эҥкиэн. Роскочу. Ону дьиннэҕэ те туохха те маттаҕа биир кыыс инник иитэ сылдьар. Элбэхтэ дьиннэ иитэр киһи кыыс үчүгэй баата гран ылан күүскэ дьарыктанан эрэр. Оннуттан опытыйда даҕаны клеткалаан хайаан чаусанан нүкүннэрдээн атылаары Да бу дьоммут аччыктаабыттар аһаппыт Ээ, дьэрэ, манна аны астара. Дьэ астара манна мындырдыы дьэбит. Элбэхтэр эбэт миэхэ итиннэ түс үтүтахха баар буо дьэ. Ол ити ас буһарабыт. Хайы да кыах ол испиэс карманан аһаттахпын отто миэхэ күнәй бидди кулбара. А бу мэн от по дьэ. Оны ити овощниктартан лук ылбытым. Оны хахтын бағыстын хайыыбыт. Оны ити үнүрүн уолум өттүмҥэ луктаан кэлбитэ. Лук эмиэ атылыыбыт. Элбэх оҕолоох дьон лук иһин атылыыбыккыт маннык үчүгэй тустаан хайа бу лугу Уонна маннык аҥардастыы бэрэҕин тутууру буккуйаҕын. Это бу мешанкаба буккуйам. Э, бу манна диэ. Манна тугу буһардым? Ити перловкабын буһардым. Аха. Перлов собону кытта. Собону кытта перловка буһардым. Кыһыҥҥа тордубута. Хибине кармаатын э сылаас бу бүгүн буһардаам ди. Оли тымныы куттум, оны хибине кармаатын улан бу үлүннэрдим. Уонна бу ыппыт аһылык, ыт аһылыга баар деп протеина ынырык үрдүк бу. Ыт аһылыга. Ити индюктарга оһуоба үчүгэй. Индюктарга. Именно күстээх улахан протеина хөбүлүлэ. Оны опыттаах дьон именно ыт кармаатын эбэллэр эбит. Бар диатыга. Оны таһаам эбит бу хойдоҕо ди. Оли бу испиэс кармаабын эппитэ буолабын арийдаан. Ото бу туох диэни туора ааттаах ин? Э бу гренадир. Аа, гренадир. Ону хыныты ырахан бу оли мин ити эбэбин эрэ бу маннык каралаан. Битэмиин курдук эбэбин эрэ. Көрөөччүлэр бу отой эйигин наһаа эйиэхэ анаан хуруйаллар эбит одноклассница бар орто халаматтан эҕэрдэ диэбиттэр отой үүнэ чэчирии турдун диэбиттэр Мария буолуо Шура Колодезниковаҕа уус Тааттаттан эҕэрдэ диэбиттэр үлэһит да кыыс өссө элбэх ситиһиини диэбиттэр тыы наһаа үчүгэй диэ Дьэ маннык Отор хайырка таххабын тука устаатта буотах инди Победаҕа сайылык еще баа көстүннэ барбык ки олох дьоннорум оло маны кыарас була Отой өссө даҕаны кэпсэтэ туруо эбиппит дии отой элбэҕи киһи холобура билэр эбит манныкка эрээри эфирбыт түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ аха биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ өссө даҕаны кэпсэтиэ этибит билигин бу биһиги чоппуускаларбытын аһатыахтаах этибит оттон эфирбит кэнниттэн хайаан даҕаны аһатыахпыт онон отто Александраҕа махтанабыт мин эмиэ отой көрбөтөхпүн көрдүм билбэтэхпин биллим диэбит курдук уонна Чэ, короче, илиилээн бүттүм. Аха, аха, өссө даҕаны. Маннык бардым. Аха, эйиэхэ отой ситиһиини тыы, маннык отой илиинэн иин буккуйан Үчүгэй ас буола, хытыйбатах ас. Олох киһи иргэнэрэ суох. Аха, маннык. Александраҕа тын улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук биһиэхэ отой бэйэҥ хаайыстыбаҕын хаайыстыбаҕын көрдөрбүккэр. Онон төкүндү көрөөччүлэр тиэргэнтэн тэлэһийэр кэрэни кэрэхсии, кэрэһилии турун, тарҕата, үүннэрэ-сайыннара турун диэн бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Болҕомтоҕут иһин. Уонна көхтөөх кыттыыгыт иһин махталбытын тиэрдэбит. Онон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри! Пока-ларым. Ой. Тема ди.